sa manginang horas dihita saluna Pangiduan do hormat dua karuas naung ro naung di garejaon unang jo masa booking membuking kursi teh icena parjolo sahat tunasida tapasahat hudulani molo dijabu do pihak keluarga unak pitor dibuat di booking hudulanna dah aka manginang dah ana ngamulai marrowan HP nasoro ngatar taruli hudulan HP naung ro ikon terpaksa di luar ate manginang dah silakan kursi yang kosong ditempati diberikan kepada jemaat yang sudah lebih dahulu tiba di gereja jala akatasta akainang unang majo pahudul hamuna di samping munai tuto rumah jo tabain tasta manang tahapit tatiyo ate akainang dah iya amang pemerhati nami di joloon adong do piga-piga naik kursi na longgar mohon dipadatkan molo adong na membuking hudulan tu keluarga itu dibatalkan dang masa booking membuking kursi sonari iya di joloon do pe adong do pe aka amang inang di joloon adong do pe piga-piga naik na kosong sebelah kiri tengah boleh silakan di molo adong kosong aka manginang di samping tain koma asa diisi alana ngamulai marroan di luar ya mulai ate ma amang inang
Dia mau kamanami nanami. Ala naing masuk ma barisan prosesi jongjong mahita saluhuna. Ini gue ikut. Orasma dihita saluhutna. Uria nituhata na huhaholongi hami. Di 4 minggu na salpun matabolos minggu Advent. Ima pangredeyon menagam harolo ni Kristus pada halibon. Dohot mamesamon ari hatutubu di sipaluai. Nuai saat marita tupak muan bodari. Pagningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Jong-jong kami dison terhadap dimuriata. Pasahalton tabi nabi wamuni bagasan las Niroha. Selamat arina talmadihamu saluhutna. Dame ni Tuhanima manggohi rohamuna. Immanuel dongat tama debata. Di pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Bornginon, tapuji tapasangap ma Yesus si paluai, ima Kristus Tuhan natubu di huta Bethlehem, sian huta ni si Daud. Songon parangan parbanua gijang, dohot aka parmahan di ladang Efrata, marede pasangap pon Tuhani, siala hatutubu ni Yesus si paluai. Di Bornginope, girgirma todita mamuji tuhata Yesus si paluai. Marede mahita. Mahita
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumapalangi dohot panoon. Amin. Nunga tubu dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, pape tuabarana dosogot harajaon, jala bahenonna guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saliling nilelengna rajani hadamion. Edehon hamuma sada ede na baru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sandok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka si pelebegu hamulion nai, di tonga-tonga ni salut bangso halongangan, akka nabinahen nai. Marsoba mahamutu Jahoba, marpahean namar hadohoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isini sandok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, madok mauliate dohami tuho,
pani debata ai sai tarbegedo hata namado dungi nunga denggan diida debata jala dung ditoppa debata pe jolmai tuporlak edendo di paojak ingananna dang diharangan manang tobak longo-longo porlak eden ima inganan ni jolma pauliuli parsaurat dohot mangului debata porlak eden do gombaran ni ngolu na denggan jala maratur hobbar tulomo ni roha ni debata alai dang manahat jolmai mangului patik ni debata gawe madabuma tu dosa sama parhusoran na balga di ngulu ni jolma sega parsauran na dohok debata molo dimulanai boi nasida mardelani di eden jala makatai dohok debata songon na marale-ale nuaing disidi bege suara ni debata martabuni ma nasida ditongani hamajuan ni ilmu pengetahuan dohot teknologi nalam doras jojok do tabege barita nama bahen roha busi saon lapisan ojon nalam marnipis lau dohot tano naung marlao harangan naung sega songoni nang pemanasan global gijang ni roha dohot hamokuson ni jolma mabahen mapitung mata ni rohana mangaradoti haulion ni natinoppa ni Tuhani tabbataon lamrara do dosai nang pakorhonna manegai angka parnguluon ni jolma lam ngalima holong ni roha lamandau majolma sian debata nuaing di bagasan uduk ni roha mahita tuadopan ni debata mangido asamar pangulahi roha ni debata midahita ala ni ragam ni dosa nau taulahon di ngoluta di baheni tatokoti ma dosatta na gudangi tuadopan ni debata martangiang mahita Ali Tuhan debata pargugo na suhatu dosan jala amanami Bujo hami do guarmu na badiai ala targugot hami marningo dosa nami Sai marasini roha maho mida hamion O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na gawe jolma alani hami Namate jalana hehe sian namate nama naik tu benua gijang doho mangodihon hami asi maroham di hami sai patok tong ma di hami roha hamuliateo tuho o tondi porbadia pangapul di namarsak roha pamalum masaluhuk na bernit binahen ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham Hodo parhitian ni nasa asini roha Sai unang tulak hami Sai tangihon mahami Ho ale debata Ama anak dohot todi purbadia Amin Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosakta Songonondo hatani Tuhan Jehovah Roma hamutuau asa mangolu tordimuna ninna Tuhan Jehovah tungsura rarado samuna songon abit bunga dakdap botardo bahenoku songon itak nang perara songon abit hasumba gawe songon hapas domuse hasangapon ma di debata na diginjang
Tatangihon ma hatani debata epistel diari hatutubu ni Tuhan Yesus si pelua na parjolo. Imana tersura di buku Yesaya 10 sada, mamukas yang ayat sada, rodi ayat 5. Dungi ruar masada tunas siat tuko nisi isai, jala marparbue sada tubis na tubu sian urakna. Jala halomohonon nado hadaulaton maradopon debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnidani matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabinegeni pinggolna. Jala hati gorad do hohos ni gotingna, jala habonaran hohos ni akna, imasana mertua do akan atumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin.
hatu tubuh ni Yesus dada di tongani parnguluon nasikok suada hurang manangaha alai di barani pinahat do ala suadong inganan parmianan di si Joseph dohot Maria ujui Yesus tubuh di barani pinahan ima tadani radeni Yesus makilala parnguluon ni jolma na tinggal diaka udung-udung na met-met manang bale-bale na ruhet-ruhet songoninang akana tarduru manang dipaduru siat tonga-tonga ni masyarakat. Tuak kaparmahat di ladang do parjolo hasahatan ni barita hatu tubuh ni si paluai bulus do rohana sida majalo baritai jalados rohana sida masih padohan asara borhat tu Bethlehem gawe jupak sama si Maria si Joseph dohot poso-posoi. Sere hamijon dohot aka anggur di pasahat nasida marsobaun nasida tu Yesus na tubui nang hitape dohot mahita makamulateon hatu tubuh ni si paluai jongjong mahita makamulateon holong ni rohana. Laho mahamu baritaho kamu ma Yesus panodang ni Portibion naso tupa mardalan inaholom na mangihuton ibana.
Mare de mahita sonang ni borngini ujuro Jesusi. Taha tidak koma hapor siaw tay songon pakatindak koni dongata sa hapor siaon di sandok portibion rak mahita mado au kursia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au kursia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai
Imana tinubuan ni si Maria, na gabi-gabian siya tondi porbadia, andorak sohabuhan. Idu tuhata, na tumaon na berni, di panghumon ni silatus, na mate tarpajal doibana di hau pinur silang, na tuat tuban watoro dung ditanong, na mulak mangulu diare patuluhon, na manaik tu surgo, laundur tu siamun de bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isi maibana pai mamulak sugo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au bersea di ton di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panalak Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mando, mulak mangulusu daging nihalak na umate, doho dihangaluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita saluna na parjolo marsogot tanggal 25 Desember 2025 ima pesta parjolo parningotan di hari hatutubu ni Tuhatta Yesus patupan ni huriata do parmingguan 2 hari na parjolo masuk pukul 6 manugot laos diuduti dohot ulaun nabadia. Na paduahon masuk pukul 10 laos diuduti dohot ulaun nabadia. Na paduahon di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 ima pesta Natal na paduahon parningotan di hari hatutubu ni Tuhatta Yesus patupaon ni huriata do ibadah masuk pukul 10 pitu manang pukul 5 sore laos disima pasahaton ni huriata akka si palasroha tuna patut si pasahaton ni huria dohot si palasroha tu luas nama balu dohot tu enakon nasokot somarama somarina jala laos di patu bahuriata do marsi panganon na patuluhon di hari Minggu tanggal 20 Desember 2025 par minggu di huriata mardalan songon nasoma tapuji matuhata marete mahita sian bukwede nomor 62 laos tapasahama peleata na parjolo sadaa dohot sadabe. Ni roha goda
ini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita saluhutna. Selamat Natal madita saluhutna. Adong do tahe ruas ta di luar nuaing ngadong naing nahutul di luar. Dang tarida di layar. Molo adong akan na di layar amanginang selamat Natal dia muak amanginang na di luar. Adong do naing aladang adong monitor. Adong do di luar amang pemerhati nami. Adong. Oras madihamu akan manginang na di luar, nang pe di luar halasok kamuma, saha do Natali nang pe di luar hamu hudul, aladang hasia tapi di joloon. Ya. Hamu manginang na di luar pasahat tamujo, tapi Natal tuhami na di bagasano. Selamat Natal namujo tuhami 2 3 ya. Alusi maju amangina selamat Natal manang dihamu di luar 2 3 ya. Matutuin nanasida. Uriah hinaulongan itu Yesus Kristus tunga sahatita tu Natal. Ima di hari sadarion 24 Desember 2025 marningot kita di hatu tubuh ni Tuhata Yesus. Uhud marningot ti tanang di nalaho managam tuharorona na padua halihon sogot. Jala turpuk jamita nanay sahatu hita ima tarsurat di Evangelium ni si Matius bidu sada mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 25. Matius sada ayat 10 sahatu ayat 25. Tangihok kamu ma hujahon jala paihuti utamuma songonoma didok hatana. Hatu tubuna. Ianggo hatu tubu ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai. Gabe-gabe do ibana siang tot di porbadia. Adorang so masih padonohan do penasida. Ala parohan na bonar si Joseph na mangoro si Maria. Dang adong rohana paurakon nasida. Gabe ditahi rohana nama naeng sirakonon na songoni. Alai dina songoni do petahi ni rohana. Di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani namandok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse. Ay nasian tot di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana. Yesus do guarna bahenommo ay paluon na do bangsona sian akka dosa na sidabe. Masa pesudenay asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok. Ida hamuma gabe-gabean do namarbajui tubuan anak maibana jala bahenon do guarna Immanuel lapatanna dongat tama debata. Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahatani suru-suruan ni Tuhani saut madialap na niolinai. Alai lauso ditadda pai matubu buha bajunai. Jadi di goar ma ibana Yesus. Olat nido sahatna. Uriahin na olongan ni Tuhan Yesus Kristus saha tutikyon maul hiat do petarjalo ni portibion pangajarion manang fakta nat di jalo ni halak Kristen nama dok debata gabe jolma.
Masih banyak orang di dunia ini yang belum bisa menerima pengajaran, walaupun itu adalah fakta bahwa Allah menjadi manusia. Allah menjelma menjadi manusia, berinkarnasi. Siana jolo, mulai sejak dahulu, ketika Yesus lahir banyak yang meragukan dan banyak rumor negatif, banyak yang benar-benar menyangkal sampai pada masa kini itu terjadi. Piga-piga filsuf ni halak Yunani madok bagaimana bisa kita menerima sebagai manusia, kita bisa menerima Tuhan menjadi embrio di dalam rahim seorang perempuan. Bagaimana mungkin bahwa Allah lahir lalu kemudian dibungkus kain lampin dan dinodai darah, empedu dan hal lain yang lebih buruk. Banyak orang tidak menerima dan filsuf itu mengatakan demikian. Lalu di sepanjang sejarah bahkan sekaliber profesor sekalipun yang tidak mempercayai Allah menjadi manusia itu banyak yang mengatakan dang boy siap turoha. Tidak bisa diterima akal sehat bagaimana Allah didok debatana sohatu dosan alai gabe tudos tu jolma. Debatana sohatu dosan yang tidak ada setara dengannya, tetapi menjadi manusia yang lemah. Namet medjala nagale. Itu sudah menjadi perdebatan di sepanjang sejarah. Lalu seorang bapak gereja yang bernama Agustinus mengatakan, menjawab itu semua dengan mengatakan dengan sederhana, karena yang kita bicarakan adalah Allah, maka engkau tidak akan bisa memahaminya. Jika engkau bisa memahaminya, maka itu bukanlah Allah. Sederhana jawabannya. Karena yang kita bicarakan adalah Allah, maka siapapun tidak akan pernah bisa memahaminya. Kalau ada yang mengatakan bisa memahami Allah, mengerti jalannya, rencananya, maka itu bukanlah Allah. Songon na saya jok-jok tadokon. Lukas sada ayat 37. Aida ngadong naso tarpatupa debata. Bagi Allah tidak ada yang mustahil. Patah itu semua. Ada sebuah kisah yang bisa menolong kita memahami bagaimana Allah bisa menjadi manusia, dengan demikian dia bisa diterima oleh orang banyak, orang berdosa. Adong do catatan sejarah sohalat misionaris di Hawaii namargoar si Joseph Damien. Menurut sejarahnya di tahun 1964 dia berangkat ke Hawaii untuk memberitakan Injil. Dan tahun 1873 dia memberi dirinya untuk melayani orang-orang kusta di sebuah pulau yang bernama Molokai. Pulau Molokai itu adalah tempat karantina atau isolasi orang-orang yang berpenyakit kusta supaya tidak menulari orang-orang sehat. Dan adong bisi dokter, penggali makam pun tidak ada, walaupun setiap hari ada yang meninggal. Ala dan adong halak na olo mengorbankan kesehatan demi untuk membantu orang-orang yang bersakit kusta di sana. Akan tetapi si Joseph Damien mempersembahkan dirinya. Dia ke pulau itu selama 12 tahun di mana di pulau itu melayani, menginjili, tapi satu pun tidak ada yang mau mendekat kepadanya. Allah di boto namar sahiti hipasi bana dia orang sehat, maka orang-orang yang bersakit kusta menjaga supaya Joseph Damien
tidak tertular karena mereka. 12 tahun melayani di Pulau Molokai, tetapi dia tidak menemukan satu orang pun yang mau menyatakan menjadi percaya kepada Yesus. Oleh karena itu tahun ke-13 dia berencana kembali ke kampung halamannya di Belgia. Tapi ternyata sebelum dia pulang, ternyata terdiagnosa bahwa dia sudah tertular sakit kusta. Ngahona besahit hulit itu ibana. Dan berita itu segera menyebar bahwa Joseph Damian sudah terkena kusta dan dia harus tinggal di pulau itu. Membege barita ima amanginang. Maka orang-orang yang bersakit kusta berani datang mendekat, datang ke gereja yang dibangun oleh Joseph Damian, dan gereja itu menjadi penuh dengan orang-orang yang sakit kusta. Karena apa? Karena Joseph Damian sudah sama dengan kita. Maka orang-orang sudah merasa bahwa Joseph Damian sudah memahami bagaimana derita mereka, bagaimana mereka bergumul dengan sakit kusta. Asa nunga dihilala si Joseph Damian be, songo dia do tutu hina corbu ni sakit kustai. Dang holak kata be di ibana. Nunga dihilala ibana, ujungna gabe marsosak majol akan marsahiti rotusi Damian. Mereka menjadi orang percaya. Amanginang kira-kira seperti itulah juga yang diperbuat oleh Allah kepada manusia. Allah menjadi manusia untuk merasakan apa yang dirasakan oleh manusia. Molo tabayak nungaing, molo tadokon taboto, tahilala, pakilalaan di dongatan nahona bencana di Tapanuli Raya, di Aceh, di Padang Sumatera Barat, hacido di tahun nasida, ngirima asiro hanita holakata dope. Aladang dohot tita makilalahon. Tetapi orang-orang yang sudah terjun ke lapangan, ketika mereka kembali mengatakan betapa menyedihkan, betapa menyakitkan, betapa menyeramkan, korsiado hita manang nedang, percaya Allah naung dihilala karena mereka sudah merasakannya. Jadi dang boy dono tak aku bisa merasakan dukamu betapa sakit. HP holan male saotik pehita, holan hak tape saotik natar sulikit, nasop saha tuhita nunga marumutungut tita dohonot tama huhilalado nandi hilalami nita tudongat taan. Itu tidak masuk akal. Itu sama seperti seorang bapak yang mengatakan kepada istrinya yang sedang bersalin, aku bisa merasakan kesakitanmu mama. Tidak mungkin itu. Aladak ya ama. Iya, aladak ya ama makilalahon. Songo dia do pabebeo ni ina nanaeng pasorakon anakonna. Maka dia tidak akan bisa mengatakan aku bisa merasakan sakitmu. Tidak ada itu. Allah menjadi manusia, merasakan apa yang kita rasakan. Allah menjadi manusia untuk melepaskan kita manusia dari perbudakan dosa kita. Acayuli nakin endeta sonang nibor inay di ayat tolu nakin bodang ni tuadisi inaro Jesusi tung malu apar dosamu sian hamaguan na muse dihilala roham dua manginang namarhina mago ho salelengon bohado pakilala amu nakin uju mangedehon edei tung malua pardosa muse sian hamagoan na sude makilala doho halak namagoi na ikon rode bata paluahoko adong dohamu na makilalahon na pola sa penaing tangis
Kalau kita tidak merasakan hamagoan, molodang tahilalahon pardo saota tutudang lumur rohata di bagasalas ni rohahita mangendehoni. Anggapota doi surau ni rohata doi, ini kan lirik lagu yang biasa. Molo di setiap lirik lagu idang boy be menggugah hapor seota pakilala atta dang boy be hita diubah. Mungkin kita sudah mati rasa. Adong naong mati rasa ison. Marpakilalaan bebe sude. Asing dan halusi. Nabudak corona mati rasa. Ilala muna be manginang hamagom muna. Pardosaw muna. Au pe hilala. Ala nenek tangis duaw nakkin. Tung malua pardosa mo sesian hamagoana sude alanyaha ala rosi pangolu. Ala rosi pangolu. Molo dang roi bana berarti dang mangolu behita alias mati. Nang pe mangolu dagikta alai tondita sudah pasti akan mati. Untuk itu Allah hadir, Allah menjadi manusia, Allah lahir melalui sebuah keluarga, di tengah keluarga Yusuf, keturunan Daud. Amanginang molo tapamanat turkukon, molo tapamanat si tutu, bagaimana seorang Maria yang dikatakan perawan Maria, uju oroan ni si Josepi dope inana oroan dope ibana. Penekanannya adalah oroan, tetapi dikatakan gabe-gabean do ibana. Biasanya berita negatif akan cepat menyebar. Itu kabar baik biasanya itu dianggap biasa. Kabar yang tidak baik dianggap luar biasa, dan itu biasanya akan cepat merebak. Sahat do berita itu si Joseph dungi didok ala parroha nabonar si Joseph nama ngoros si Maria, karena Yusuf adalah seorang yang tulus hatinya, maka di dalam hatinya tidak ada niat untuk mempermalukan Maria. Alai naing sip-sip mak ditahi rohana mak ingin memutuskan pertunangan dengan Maria. Berita tentang kehamilan Maria bagi orang Yahudi sudah dari mulut ke mulut. Banyak mungkin yang sudah mengatakan itu Maria berengon sip-sip doi. Alai boy doi wana martunangan depe hamil. Sip-sip manguloki doro si Maria unate. Ai berengos songon na burjudo. Alai madabu doi wana tu pangalak kupon dia jatuh kepada perzinahan. Ternyata akan napar sip-sipi, ternyata nang peposodo peibana, hirana swadong do peitanda bawa. Alai ternyata dia orang kotor. Kira-kira begitulah sudah mulai rumor-rumor itu. Alani semakin menjadi-jadi, maka Injil Matius ini benar-benar menekankan bagaimana kelahiran Yesus dan sebenarnya, dan silsilah Yesus juga ditonjolkan. Kalau ada orang akan membuat Bibel silsilah tarombona, itu tidak kebetulan itu dibuat. Itu adalah untuk menunjukkan siapa Yesus, dan kelahirannya ini secara detail dikatakan, ditekankan di ayat 18 dan ayat 25. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai kabe-kabean. Ada di sana pergolakan batin. Hati Yusuf sudah sempat galau, ngasura-sura berohana. Yusuf sudah mulai overthinking tentang Maria. Dicoba Ibana memahami tega naiho Maria, kira-kira begitulah mungkin. 3 kali, tega banget, tega maho Maria.
mengkhianati au, tokin nai nama hita naing saut, alai ikon Roma tuau barita, naung gabe-gabe ako, sonanggo pajumpa kita. Tetapi di tengah kegalauan itu, Allah mengingatkan dia. Molo tae tabayakon nungaing bagaimana keadaan Maria juga. Maria sebagai seorang yang masih muda, tentu saja dia mengalami berbagai pergumulan. Bagaimana aku akan menghadapi kehamilanku? Bagaimana apa kata orang nanti? Bagaimana seandainya Yusuf menceraikan atau memutuskan tali pertunangan denganku? Lalu bagaimana aku akan menghadapi ini? Apakah aku akan dirajam? Karena hukum perzinahan bagi orang Yahudi itu adalah dirajam, dilempar dengan batu sampai mati. Maka Allah memakai Yusuf sebagai alatnya untuk menyelamatkan nama baik dan harga diri Maria melalui mimpi. Allah melalui malaikat berkata kepada Yusuf bahwa apa yang engkau dengar Yusuf dari orang-orang tentang Maria itu tidaklah benar. Maria itu hamil dari Roh Kudus, bukan karena berzina. Oleh karena itu jangan engkau ragu, nikahilah dia. Lalu kita baca di ayat 24. Yusuf berubah pikiran. Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani, saut ma dialap nani kolinai. Sesudah bangun dari tidurnya, Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya. Marhite ni pinai, mago masura-sura ni rohana. Tidak ada lagi keraguan di dalam hatinya untuk menikahi Maria menjadi istrinya. Karena Yusuf adalah seorang yang tulus hati, percaya kepada Allah. Alani amanginang penekanan niturpukon taringo tu isedo Yesus, bagaimana proses kelahiran Yesus yang tanpa campur tangan manusia dan tidak ada nafsu manusia di dalamnya, ditekankan di ayat 18 dan 25. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Maria, menekankan gabe-gabean do ibanas yang tot di porbadia andorang so marsipadonohan do penasida. Dang marsipadonohan do pe dakkea do penasida rap pajono-jono. Jangankan mohon maaf satu tempat tidur, berdekatan pun belum pernah. Dan itu ditekankan, menandakan bahwa itu adalah perbuatan Allah. Di ayat 25, alai lauso ditanda pai matubu buha bajunai. Lauso ditanda di dalam bahasa Ibrani, ditanda dikenal dalam bahasa aslinya memakai kata yada. Dalam hal ini saling mengetahui dengan luar dalam hubungan suami dan istri naung marsitandaan, baik secara fisik dan non fisik. Alani didok lauso marsitandaan dang nanggo didongani si Josepi si Maria saha tuna sorang buha baju ni si Maria ima Yesus. Nah, si mata bereng amanginang bahwa benar Allah menjadi manusia, mengambil rupa manusia, dan dia Allah hadir di tengah keluarga manusia.
Dan manusia yang dia pakai itu Maria dan Yusuf yang mau taat, dipakai, berkenan dipakai oleh Allah menjadi alatnya. Tokoh sentral di Turkukon Ima Yusuf. Tokoh kunci dinas ini adalah Yusuf. Bagaimana dia bertindak sebagai seorang laki-laki, seorang pemimpin, penerus keluarga, kepala keluarga. Dia harus berani mengambil keputusan yang jelas, tegas di waktu yang tepat. Allah memang konsep kekerabatan, kekeluargaan di orang Yahudi sama dengan kita. Laki-laki sebagai pemimpin, patriarki. Alani di sido ibana dipakai debata melindungi Ripena imasi Maria. Dan di Paurak dia berani mengambil keputusan melindungi harkat martabat daripada Maria. Dia dipakai oleh Allah. Dia mau taat au sugari mangalo si Yusuf, si Joseph mandok dang Tuhan. Dang percaya au naso masih padono kanibana dohot bawa. Mungkinkah Yusuf akan nampak di dalam kisah kelahiran ini? Tidak. Molo sakap ni debata tetap doi ikon saut. Alai molo ditulak si Joseph pinadoi nang penaung dipaingot markite nipi dan adok yang guar ni si Joseph dicerita tentang kelahiran Yesus. Yusuf bertindak tegas menyelamatkan nama baik Maria. Dia tidak gegabah, dia tidak panik, dan dia tidak menuntut haknya sebagai pria dewasa kepada Maria. Dia menghormati kedaulatan Allah yang mengambil Maria, memakai Maria sebagai alatnya. Anak sulungnya secara manusia, bukan dari darah dagingnya, tetapi dia pakai tempat untuk Allah, untuk menggenapi rencananya. Dan inilah dia Amanginang Yusuf, seorang yang tulus hati itu. Ima pangalahon ni sahalak na ias rohana songon si Josephine. Boy do dihukupi ibana haurahon ni donga sajabuna Ripena. Danggame ibana pailailahon donga sajabuna. Dia tidak mengumbar aib keluarga. Dia benar-benar menjaga kemurnian hatinya sebagai seorang pemimpin di tengah keluarga. Jala omma akamang dihamu, umowi dihamu aka ama bawa parsinuan tunas. Songon si Joseph na dipakai debata makukupi haurakon ni si Maria. Dango oloy bana pailahon. O manungaing nagabe perenungan sirimang-rimangan ni akabawa ama selaku pemimpin di tengah keluarga. Topik ni Natal di PGI, Allah hadir menyelamatkan keluarga. Kalau seorang laki-laki, seorang ama mengatakan saya adalah kepala keluarga, maka bertanggung jawablah di dalam perkataan dan status itu. Jadilah menjadi laki-laki, ama si panggomgomi, nama narihon, nagabe tiruan di rohanang, di pangalaho, di hamuna do, tucina. Jala manginang, tarida ma, na dipake debatado si Josephine, ala olo di bana jala rade rohan.
Alay fakta na maju tabereng lungay nga manginang na ikon gabe perenungan mendalam dan menjadi PR bagi kita. Di mana-mana sekarang ini kondisi ni amat di tonga ni gereja, khususnya hudokon di tonga ni gereja HKBP, partisipasi di dalam persekutuan di tengah gereja, laki-laki pria, laki-laki di HKBP sangat minim kehadirannya di setiap persekutuan di gereja. Molo di marga, di pesta adat, hadir doa mah? Hadir. Dan boy dak hadir. Alanyaha, sotong di do anon naso maradat. Mulai do naso marhurian naso martuhan arroa. Pala buay. Apeta bereng mah hombar tak. Naso sa porsiya do tita. Wala nakaama do na boyro tiap hari Jumat. Ala niya ha, ala nasida do na mabuan. Keluarga na ibana do kamu dah bertanggung jawab. Tu do nga saja buna manguluhot tu dalam nati kos. Kalau salah ama, salah masude tu naroko masude keluarga. Molo dihita daw, masih buan dalan nabi tu surgo inna kan. Ujungna tutuma godang maaka ama, rotu gareja marsalor pendek holan na pataruhon. Pataruhon anak kon na sekolah minggu. Pataruhon ina tairo mar minggu pagi, manang na minggu siang. Dukon ni di WA kaina taima. Pas sudah selesai kebaktian jemput ya. Dijawab mak, oke mama siap. Dijemput mak, rodo tu gareja alai dang. Amu mangalusi. Ima kekalahata amang ima. Alai mula pesta Natalo so berek siano songna tumoro ama bah. Songna tumoro ama berek kamu jo humaliang. Anon tacek juan non piga halak ma perbandingan ni ama dot ina di son bawa dot. Ini adalah PR bagi kita amina. PR mau tuhita bahwa Yusuf yang dipakai sebagai tokoh itu benar-benar mau memberi diri taat kepada Tuhan untuk dipakai oleh Tuhan menjadi saluran penggenapan janji nubuatnya. Alani olo maita sude aka ama si ias roha mahamu sude aka amang. Songoni pedang hita salut na dison. Menjadi orang-orang yang tulus hati. Nabonar rohana. Ay didog. Martua mahalak na ias roha. Ay idaon. Nasida do debata. Atong lasma rohata manginang. Tajakom ma Jesusi di rohata tapauli-uli ma olo mahita pakeon di debata gabe ula-ulana songon si Joseph na burju rohai Immanuel dongata ma debata amen martangiang mahita lasitutu rohanami ale Tuhan nami di pangat toyongmu di hami marhite-hite hatam di pesta Natal nami di Botarion tinggil dosi pareon nami tumangihon barita lasmi rohai ala roho marumako jolma tutonga-tonga nami gabe jolma songok kami nama kilalahon pakilalan nami alai atik pe gabe jolma ho datung saroba kodoh tami jolma pardosaon ay toktong doho badia di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami atau ngale Tuhan nami dinauhutangi hami baritan natalon songon na sahatu hami marhiti-hiti pabahenan ni si Joseph. Nasa jot di bagasan ganggu ni roha pakorhon ni akapanosak ni ngulu si ganupari. Jot ganggu haporsyon nami laho membuat sadaha putusan. Lumobi ma ditongan ni keluarga. Na jot gagal mangodihon manguluhon pangisi ni bagas nami. Asima roham ale Tuhan nami. Toktong maurupi hami asa toktong huukap pami roha pikiran nami si pareon nami tingkil tumangion hatam asa huboto hami dinalaho mabuat sadaha putusan
Molotung adong persoalan parukilon pergumulan na ikon si parsirang butonon nami. Pagkulingi hami toktong ali Tuhan nami asa unang lilu hami dihaputusan na hubuat tami ditonga-tonga ni rumah tangga. Asima rohamale Tuhan nami. Tatap mahami sa luhut na napungudison. Odo naukotosa na masa di bagasan roha pikiran nami. Ate-ate roha nami songoni penang namasa ditonga ni pardonga saripeon. Ditonga ni keluarga ganup marsada-sada. Asima roha male Tuhan. Padame maroha nami paunduk jala paserep. Pake matok-tok kami gabe ula-ulam. Nagabe patupahon lomo ni roham. Di tonga-tonga ni keluarga humariang nang ditonga ni Huriam songoni nang ditonga ni Portibion. Asiro hamale Tuhan nami upasat kami maakapar sirangguton nami itu bagasan tanganmu. Dongani mahami toktong molotungpe di bagasan akapar dosaun hasalaun gudak kami di akaparulaun nami. Patikos male Tuhan nami. Pargugoy mahami di nalaho pauliulihon diri nami asa adong nagabe parkue ni natalon di hami. Pargugoy hami mangambolok kon saluhut na akapambahenan ng pangalaho pikiran na sohobar tulomo ni roham. Immanuel dongan nami mahoale Tuhan nami di arsak nang dilas ni rohan nami rodi saluhut na pe akahaputusan ni ngolunami. Jala di botarion, kubuak kami madibagasan tanyang namyon. Agkadongan nami na subuhi rap marlas ni roha dot tami, nang rap dot akka keluarga nasida. Ima tarlungowi ang kadongan nami na tongon, di tongani na mengalami bencana alam. Na di parlape-lapean do penasida marpungu. Jala di bagasan arsak ni roha ala ni gudang ni akahinamago na niyay nasida di bagasan hangalutan dang di boto nasida ahana na yung masa tu nasida jala dang di boto nasida lau paulilihon diri nasida tu jolwanon kubuak kami manasida tu bagasan tangamu ale Tuhan nami say pargugoy manasida jala apuli jala toktong matongos pangurupyo mutu nasida marhite-hite akan nabuljurohay. Toktong madibagasan las nirohan nasida nang pedibagasan arsak. Tung nasida na dibagasan arsakima na marsia pula. Lumobima di mata ni natalon. Makilala dohami ale Tuhan nami. Ihamamasa nilas niroha di nasida. Di taon-taon na salpo alay dang buhi hilalaon nasida di taonon alani di bagasan unduk doot serep ni rohama pasaton nami nasida tu bagasan tangamu say martinangi mahwale Tuhan jala padame maroha ng pikiran nasida songoni manang akadongan nami ruas ni Huriam akan nawawalomi hami natongon dirawat di rumah sakit ala ni parsahiton nasida gabe ikon marnatal nasida di bali-bali puduman nasida dongani manasida le Tuhan nami jala homa na mangapul roha nasida mangaleon pos ni roha di hamalumon pake masalut na akatim medis na madongani nasida gabe si pargogo si buan las ni roha di nasida tutumar las ni roha nasida ala toktong dohomian di tonga-tonga nasida nang pedibagasan parsahiton akan na di penjara natongon nasida tarburung ala ni pardosaon ala ni pangalaho nasida naso denggani toktong do buanon nami nasida asa say toktong margugo nasida jala majalo haputusan na usahat tu nasida jala tujuluanon makorhon hamubaon ni roha mauhuman na tunasida gabe marroha jala marpangalaho na baru nasida pargugoy manasida uju mangadopi uhuman marpos ni roha di pembebasan di ari nanay roh
jala diaka keluarga nasida pe napai mahon nasida toktong malehon gugu dohot benget ni roha toktong madi bagasan pakirimon na mangulu songoni manang akadongan nami na di pardalanan na di bagasan kabut ni roha alamaruju ngolu akan nahinaholongan nasida na tongon ditongan di bagas manang di rumah duka toktong dohuluhak kami nasida di bagasan tangiang namion di bagasan asidot holong ni roham songoni penang akka parkarejo na saha tutikyon jala mungkin saha tu bornginon saha tu hari marsogot na ikon bertanggung jawab nasida mangulahon akka ulahon nasida aliamang toktong ma di bagasan pangaramot yomu di bagasan asini roham masaluhut nasida nang luas nasida marsak toktong ma nasida di bagasan las di rohape mau lihate ma dihuale Tuhan nami saha tu tangamu mahami saluhut na napungon ho male Tuhan nami na mambuku saluhut na arsak dohot saluhut hangalutan ni roha nami jala songonia karuas ni uriam na naing mandohoti perayaan Natal di sesi na paduahon toktong ma di bagasan las ni roha di bagasan hahipason jala padao saluhut na aka abat-abat na naing mangotapi nasida marsaor di tonga-tonga ni ingananon kupasahat kami kuhotang yang nami holan mga sahon kuwar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Maretehita sian buku ede nomor 615 ayat sada laos tapasahat mapeliata napaduahon tujulu.
Ayat sada sude marete nadi luar. Nadi luar. Sudah hita nadi bagason. Nadi bagas ayat tolu. Marsoring matu sude paropuan ayat 4. Ayat sada sudah hitam mangetehon.
Jongjong mamu saluhutna tayang dehon ayat sada. Tapasahat ma pelean naung tapapungu tuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gicang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalar ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehomi tuhami, asalam girgirhami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata na toktong na somar mula na somar pasohotan. Pupuji hami maho ala saut sudetahim naung sinakapmu andorang somarul jahan dope hasianganon. Dang tarabat siboli sakapmu, dang sundat tahim na badiai di bahen dosa nami ala ni holong ni roham na balga naso hadodoani. Dibaheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asama lua hami sian dosa hamatean dohot sian uhum jala macohot tami mangulahot dosa onpe saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu saibahen maami gabe siluam tu ibana asa upani halo jaon na hami ala natinaon na berniti dohot hangaluton humokko pami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gaommu dohot haroro ni anakmu gabe jolma laho pangoluhon hami pardosa. Say sungguli maakka parhalado ni huriam, mamaritahon barita nauli itu sa luhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehom ma pitu naukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida mangoloi Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajai masaluhut raja dohot akka suruanna asa diboto nasida naung dilehon ho raja jala Tuhan na sumurungi rodi sa leleng ni lelengna
sailehon gogo tu akan naribagasan pangucunan, apuli akan namarsak, jala palua akan natargogot, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, say dongani jala pasu-pasu hami sude, akan namagodang rodi dak danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian tuhata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat Natal Madita saludna. Di jolo om mahami ang manginang jalang om muna laos sianom ma siya pitu saping manon keluar at itu ngadong naong rade di jolo na yang masuk tu gereja. Di jolo om mahita mang paralado manginang marbaris masih jalang aduk ruasta pitur mulak be mate. Pitor mulak bema asa boy marsikat soring nanay rom sa ito gereja.
Bang Flex, Bang Flex, Bang Flex, Flexino, Bang Flex. Gitar dong, coba gitar Bang Flex. Gitar. Nah, tadi begini kedengeran enak nih. Bass. Yes, siap. Matiin aja.